Сан хьожа ван вай, вежарий. Хьо долу деза тхо. Хьо тӀе ван? Хьан йина? Ма йина? ХӀа? Йина. Тан хьан йина? ХӀажи, карвен ши вац, вац. ДӀавахийта шаьш вад дӀамур вац, я Маркъус? Хьажа хила аса, тешнабехк бийр бу хьуна. Стойте! Аслан, вода. Ма лууш ма зара. Вала. ЧӀогӀа халахета суна иштта хаза погода еана. Халахета хетий? Еккхинарш бай? Иза кхана еккхина хир аьлла хета хьуна. Дела, суна маз бекан. Вайчу хӀу хир ду? Вайчу суна хаа, да, ма боху хир бу. Че хӀунца мула? Мамас, хӀун Ӏамош ву? Шелвелла. Хьо тӀе ца ваккхош, хьо йоза веза, а? Де, эн ас хӀун дика баьмин леш ву, хьо тӀе ца ваккхош. Ӏабо, тӀе ца ваккха, де, эн со воза, мел тӀе ваьккхина со. Рамзан, и дош тӀе йина хила дац.